Eger bi saeta jî mirov guhdariya dengbêjiyê bikit, mirov hez kit berdewam kit çimkî bi rastî jî çîrok û dastan tê de hene. Va berî nû kevî dengbêjî vedgêra hevkarê me Alanî behsa dastanek û çîrokekê dikir ku li Amûdê ye, Mihemed Seîd Axayê Deqorî li Amûdê ye diyar. Ew di sînema Amûdê de şatî cihê wî behişt be. Yanî her Kilamek û stranek dîrokek tê de hatiye nivîsîn, ne bes axiftin in û eşq û xeramiya tê de hene rastî. Yê zêdetir behsa dîrokî jî dikin, ew eşqên taybetî jî dîrokî. Ji dirin behsa dengbêjiyê bikin û li mala dengbêja bi xwe. Li Diyarbekirê Birêz Mihemed Tepê dengbêj dê digel me de be. Mamê Mihemed gelek gelek memnûn tu ev şeve digel me de yî. Û ez behsa dengbêjiyê bikim li Diyarbekirê li Bakurê Kurdistanê hema bi giştî wekî berê girîngî pê da tê te dan yan jî hîn jê net razî ne? Ayê dengbêjê Diyarbekir tu bikî wekî 30-40 sal berê û dengbêj gê qîmetî bi kilam qîmetî bi wer nene hinkî kêmanî bûye. Ê ana ji mele jê hez dike qisim qisim jê hez dike yan dengbêjî nakeve. Dengbêjî her ziman ciwan e her zeman dengbêjî bilind e dengbêj bilind e her ziman dengbêj ciwan e. Dengbêjî extiyar nabe dengbêj extiyar bi dengbêjî extiyar nabe. Erê. Dengbêj extiyar bid lê dengbêjî extiyar nabe tam ez behsa vê axiftina te bikim ma Mihemed. Bes ez dibînim dengbêjê nûke zêdetir ew in yê bi temen yên extiyar. Genç xurt hene dengbêjiyê bikin nûke. Dengbêjê ciwan li vira tune ne. Yani hinda me mala dengbêja dengbêjê ciwan tune ne. Yek heb hene ew jî pir ne ciwan in normal in li mala dengbêja ê wer ciwan tune ne. Emrê wa ê mala dengbêja ê ciwanê wa emrê wa dîsa jî devê 50 salî hene 50 sal hene. Ê ciwanê wa. Mala dengbêja rojane rûniştinên wan hene. Ew jî tam pir ne dengbêjî ye. Rojane hîn rîn nexwarê saet çend bû saet çend yê kesekê hez bike bê guhdarî bike. Mala dengbêja saetê diha de em derin hetanî 4:30 5 êvarê. Hetana 5 êvarê bû ana bû yê 4:30 êvarê. Erê û grûb grûb em derin yanî her rokî sê heb çar heb em derin yanî ber grûb grûb derin hema roja piştê bazarê qefilandiyê wekî rojê dina vekiriyê milet her kes tê yanî kani werê her derê tên. Karekî baş. Tirk bi ecem bi kurmanc bi kî hebe serbest zatan tê. Li her çar parçeyên Kurdistan dengbêj tên strana li wê rê dibêjin ya bi tenê evên Diyarbekir û Bakurê Kurdistanê ne? Kî were kî were dengbêjiyê bike wê kan dengbêjiyê kelam bibêje yan li ê mala dengbêja qeydkirî ew ayrî. Ê mala dengbêja qeydkirî 16 17 heve ana ana ew dewamlî zata tên rojê sê çar heb em tên wê kelama dibêjin. Yana nêz kî ji ku de were kane kelam bêje. Yanî ji derve de were, ji Diyarbekir were, ji Ewropa were, ji kêrê were, Erebîstanê were, ji Îranê were, ji Îraq kêrê kan kelam bêje, serbest kan kelam bêje. Yanî hema tu bêjî weke fermanber, weke dewamekî hîn dikin nava mala dengbêja de. Ew xerca bo we tête xerickirin pare têra we rojane jiyana we ya rojane dikit yan jî kêm e li beramberî wê xizmeta hîn dikin? Beramberê xizmetê heqê me hindikîne. Heqê me meyê mîlan û nîv didin me ji me re pir hindikîne. Mîlan û nîv me re karin bidin gerek oqilê her oqilê were zêdetir. Heqê me bi gorî dengbêjiya me heqê me tune ye. Hêviya yekê heqekê baştir bê dan ji bo vî karê pîrozî encam dan. Ma Mihemed ez ez pirseke dî bikim piştî hingî bo me kilamekê taybet bêjim mebesta min jî ew e bi taybetî jî bo dengbêjiyê li Bakurê Kurdistanê dema di mala dengbêja de hîn strana dibêjin. Ew stran kilam têne rîkordkirin, tomarkirin yan jî ne? Ez pir zimanê te ki jê ez kurmanciya me degişike ez ki jê fehm nakim yanî tu kanî tekrar dîsa jî bibêjî. Ya min ya min a dihokî ye, badîniya me ya dihokî ye ya te kirmanciya bakur. Ez ji te re bibêjim ew kilamên hîn rojane dibêjin, strana dibêjin. Rîkord dibin, tomar dikin, tescîl dikin yan ne? Ez vira pir vê fehm nakim. Em kelamek em dibêje ez vî pizma ez Ya wallah min sê pe ma Mihemed min sê peyv gotin tomarkirin. Hîn qeyd dikin, hîn qeyd dikin ser kasêta şirîta. Jê hez dikin, merî hene, merî jê fehm nake. Mêze, mêze. Merî hey çê Tirk e. Ji ji Karadenizê tên, ji hemû derê tên. Henê ji xwe zekî kurmancî nizanin. Ha, bi gorî deng deng ji wan re xwe jî gora digirin. Tamam. Û Ma Mihemed. Zan normal fam dike. Henê Ma Mihemed, em qeydkirinê û tomarkirinê bidîne aliyekî godariya kilamekê taybet bikin ji dengê te yê taybet. Kilama Canû eger carê ji me re pêşkêş bikin. Canû. Ser çava ez ê kilama Canû me re bibêjim. Yallah. Ere cano ya ya cano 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 Hebe cano cano be cano cano be cano cano Ere cano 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 حيران اره جانو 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 بدم زوج جانو جانو لبن الخاين جانو حيرام قوشكو سرام لفنتنا بجانو جانو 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 حيرا وزرد الشام وشركونا لذقرنا أدقوا شابت جاي ناقرين ذكا ويدل عليك لفنا من Wey dengê li dinê bit mavê Mihemed wey canê te herê sax be. Watim Diyarbekra Cano walet be cano cano بدي كبارة من أنا ذكا ناظن حمام حجي محدر كتياتي ليلي جانو مقولة ساتر جانو جانو جلم جانو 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 از چو پیشی مگاجانو از بحیرات ولی بسوی رامی ساکش بشنا دراده بلکن بلا شبا این کالی گبده ولی بتن که داره دلال بلا شبا طلب خانه گذنه تخمی چون بله خونه گیری زوزانه بلا شبا صورت خونه تو پیدا می‌کنه می‌زن سی عبدالله خوی کلاو کن مال خراب کن رامی ساله مشترا به تکلیف نه اله دور مر دست مر دست میده کن لاوریم کشکش گلاو کن مال خرابات ولی بشه داده سن کاری غزاله بگره بربین باب ولات غریب و غربت حوالا برا کسک نزان لا ومجكنا لقوا خلكي ورنجة ويكم بنزي وددنا أذب باب ما يكاد لا مددنا أرجع. Mihemed. Ay wey tew wey dengê li dinê bit. Maşallah maşallah maşallah. Wey dest xoş. Ma Mihemed. جانو حرام ضوجة واتن ديار بكرا وشوت جانو دبي وابي جانو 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 محمد دوكي خوشي از إمام حجم حيدر كاتياتي بس نقول بس أنا بس كي خبادان أقول يا خبردان قول جانو لحتنا بجانو جانو جانو. Ez ê çû pêşê min got cano ez bi heyra tu were bi fêra mîsakê beşna zira devê li ken bela çava înya kalê gevê devê li kiten gez derê derê bela çava telab xana gel ne saxin biçin berê xwe nigevê zozanê bela çava çûrê dixwinê tevê tevê. Wey her bijî Mam Mihemed, her bijî. Wey heyran, heyranê wî dengî maşallah, wey deng xweş, dengê li dirê bî Mam Mihemed. Mam Mihemed, Mam Mihemed min viya ez straneka dî jî bi te bêjim bes pa wextê me êdî temam bû. Bes ez wedekî ji te wergirim serdaneke me bikî li Kurdistanê. Li Hewlêrê dîwaneke dengbêjiyê em danîn. Ma Mihemed Tepê dengbêj gelek gelek spas bo te. Wê te sabi, sabi mala baba, afiyet we be. Her bijî. Ez ê kelam ki din jî bêjim. Gelek spas bo we. Xalê Cemîl, Xalê Cemîl, Xalê. Gelek spas Mam Mihemed. Bo careka dî em ê em ê dîsan em ê careka dî Em ê di nava civateke dî de rûniştineke taybettir dê me hebe. Demê me gelek gelek kurt e. Ji bo careka dî bila bimîne. Zor spas.